Наталья Буранова выль спектакльысь рользэ волятон бордын ужа. Актриса ӵемысь секыт драматичной рольёсты шудэ, но Марий Элысь сцена вылэ Настёклэн образэныз потаз. Тазьы учкыса, легкомысленный нылаш, серекъя, огшоры, нош пуш дуннеез, мон малпасько, Симочкалэн тоже туж мур. Озьы ке но, мылкыды туж капчи вал. Мыным кельше со роль, мон сое сюлэме сётыса шудӥсько, шуод-а, мар-а. Таяз радэ финн-угор театръёслэн «Мая тул» фестивальзы крезьгуро комедиослы сӥземын вал. Удмурт театр «Настёк но Исток» ужзэ нуллӥз. Жюри бадӟым дунъет сётӥз Александр Баймурзинлэн шудэмезлы. Со тужгес усто ог люкетъем роль номинациын пусъемын. Асьме артистъёс озьы ик улэп оркестр гуръёс улсын шудэменызы паймытӥзы. Крезьгур спектаклез узырмытэ, учкисьлы адӟымонгес но тунсыкогес каре. Та ужез радъянлы режиссёр нимысьтыз саклык висъяз. Секыт со нырысь ик оркестрен огкыл шедьтоно, нырысь ик со организационный моментъёс, котькуд репетицие мед соос лыктыны быгатозы, малы ке шуоно асьмелэн оркестрмы ӧвӧл. Оркестр ужа филармониын, ярам, Алексей Юрьевич Фомин милемлы юрттӥз, туж бадӟым тау солы. Артистъёс понна та выллем фестивальёс ог-огзэс ужан амалъёсынызы тодмато. Соин ӵош ужзэс дунъяны усто луонлык сёто. Со фестивальёс пыр адӟиськод аслэсьтыд, кыӵе интыын тон али, шуом, будӥськод, кытын тынад али будон сюресэд. Именно со мукет театръёсыз адӟыса. Тодӥськом ми, асьмелэн драматургъёсын но трос проблема, материал ӧвӧл умой. Соослэн но сыӵе ик. Али йӧскалык театрысь артистъёслэн шокчыны но дырзы ӧвӧл. Марий Элысь бертэмзы бере ик репетициоссэс азьланьто. Режиссёр Алексей Ложкин толсурлэн кутсконэзлы ини учкисьёслы выль ужзэ, «Васьлей» спектакльзэ дунъяны ӵектоз. Оскытэ, йӧскалык театрлэн сцена вылаз сыӵеез ӧй вал на шуыса. Татьяна Трофимова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.